Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты егъау тугкалӕн тохтӕй иу уыд Кавказы сӕраппонд. Ӕгӕрон лӕгдзинады руаджы советон ӕфсӕддонтӕ Ӕрджынарӕджы знаджы баурӕдтой. Сабырдзинады сӕрвӕлтау йӕ цард чи радта, уыдоны ӕрымысыдысты Елхоты. Ӕфсӕддон техникӕ тохы скъуыддзӕгтӕ ӕмӕ сырхӕфсӕддонтӕ се ппӕт дӕр сныв кодтой сабитӕ. Кавказ фашисттӕй суӕгъд кӕныны тох у Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты карздӕр ныхмӕлӕудтӕй иуыл нымад. Сывӕллӕттӕй бирӕтӕ ацы историон цаутӕ зонынц скъолайы программӕйӕ, бацархайдтой сӕ гӕххӕттыл снывӕфтын. Мы не то чтобы оцениваем художественную ценность, да, мы оцениваем скорее содержательность, смысл, заложенный в этих работах. И что вот удивительно, нас потрясло, нам понравилось, дети, несмотря на свой возраст, и 10, и 11 лет, они здорово ухватили. В каждой картине есть смысл, что люди не должны воевать, люди должны жить в мире, люди должны любить свое отечество, защищать его. Сӕйрагдӕр мадзӕлттӕ цыдысты Ӕрджынарӕджы хъахъхъӕнджыты монументы раз. Ам 80 азы размӕ цыдысты Кавказ бахъахъхъӕныны сӕрвӕлтау иууыл карздӕр ныхмӕлӕудтӕ. Хъӕбатырты нӕмттӕ ӕрымысынмӕ ӕрбамбырд сты районы администраци ӕмӕ Иры Стыр Ныхасы минӕвӕрттӕ, уыимӕ фӕсивӕд. Цыртдзӕвӕнмӕ бахастой дидинджытӕ, алӕууыдысты ӕдзӕмӕй. Это необходимое мероприятие, и чем больше мы сюда привлекаем молодежи, тем больше наша молодежь будет знать вот те события, которые происходили. И это важно и в плане военно-патриотического воспитания. Мы должны все это помнить, и наши дети тоже никогда не должны об этом забывать. Цӕгат Ирыстоны уылты фашисттӕ фӕнд кодтой Бакуйы нефтьмӕ фӕхӕстӕгдӕр уӕвын, фӕлӕ советон хъӕбатыр ӕфсӕддонты лӕгдзинады руаджы бантыст Ирыстон знагӕй суӕгъд кӕнын. Тугкалӕн ныхмӕлӕуды уӕд фӕмард иу милуан советон салдаты. Хӕсты заман ӕппӕты фылдӕр хъайтартӕ разынд мах адӕммӕ, Ирыстонмӕ. Нӕ хъӕуы дӕр дзы уыд бирӕтӕ, афтид мах хъӕу нӕ, фӕлӕ алы хӕдзарӕй дӕр ахӕм адӕймаг йӕ хъайтардзинад равдыста. Мӕ ахӕм адӕммӕ хъуамӕ мах ныры молодежь дӕр хъуамӕ бӕллӕм. Фарӕстӕм октябры 1940 дыккӕгӕм азы Кавказы ныхмӕлӕуды фӕуӕлахиз Сырх Ӕфсад. Уӕрӕсейы уыцы бон нымад у ӕфсӕддон намысы боныл. Калоты Дзерассӕ, Галабаты Анна, Гаппаты Хетӕг, Ирыстон хабӕрттӕ.